Wangalizi watukufu wahe Titnet, ngarendao na humnikani mpango wa nyumeni, mpango ikao leo mahususu yahusu ye swiha ya mwanadamu. Ndani ngatwenda harumwa unono wahusu mdrumshe uzayo. Iyo nde thème ikao leo rishwasi ha mwando, ikao ye thème inu ngatsohihanisa ha épisode par épisode. Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi Maisara Umur, sage-femme, ukofanya hazi harumwa ye lopitali ya CJ. Tsifanya hazi harumwa ye lopitali ya Sambankuni, tsiroha yapvo tsidja harumwa ye lopitali ya CJ randzi 2020 hata na pvahari zambao pvanu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi Mirafida Dauda, wendji wahe hazi wodjuha le dzina la Fatumia Dauda. Mimi sage-femme, ohatru dahunu Dzahanla CJ. Tsiroha école de santé rangu 2015, tsi exercer hazi inu ya sage-femme ho maternité harumwa El Maarouf, CHN El Maarouf. Baanda yapvo tsiroha tsidja hunu CJ rangu 2020 hata hapvasa inu. Ikantsi pvanu leo inu, randise mwando mwema wahusu unono. Ama ngaridjo handisa harumwa unono wahe mdrumshe. Neka ramba ndo unono wahe mdrumshe, ngarandisao haswa harumwa unono wahe mdrumshe ikao nge hamili. Leo inu rikantsi rihadisi ezahusu emndru ikao nge hamili, enamnadje yadjo udjuwa ka nge hamili. Sha baanda yapvo, ngaridjo udja ridjo redjeilana, reona ezahusu omwendeleyo wahe hamili yahahe, harumwa le bakiya la handa, harumwa le bakiya la hari, harumwa le bakiya la mwiso hata yadje yazaye, na baanda yadjo uzaya. Hama ndeheli namwambiyani pvanu ukaya ngarihadisiyo leo ezahusu ye hamili. Enamnadje mdrumshe yadjo udjidjuwa uka pvanu nge hamili. Ahandani ndo honesa randzi ye hamili shinu hindri, ukaya mdrumshe baanda ya balighi ngapvo ze phénomènes zile ikao zo badiliha, hama ndeze phénomènes zahusu hormono ze nkudi zahahe, na ne zindrwadjina. Ama wakati ikao ndo yadjo udja yadje ya changer zindrwa, yadje yabadilishe mbadiliho mndrwadjina, ndo wakati ikao hasa handja nge mdrumshe uka yazaye. Hamili yinu ndeze mibadiliho ikao ngedjiriyo ho zungu ha mdrumshe, rangu ndo wakati ikao ele dzayo lahahe lizingara hamili, le djwayi lahahe lizingara hamili, hata yadje ele djwayi lila lifanyihe mwana, hata yadje yamzaye. Iyo nde définition ya hamili. E hamili inu yo uwaziwa rangu ndo wakati ikao huwono ze nkudi zahaho ha mwiso, hama ndeheli nazamba ukaya woyi mwanamshe ikao haka udona nkudi, hadja ziziya. Yapvo siku ya mwiso ikao ziziya, siku ya mwiso ikao haziwono, wo ndo wakati ikao si uwaza uka pvale mndru wola harenge hamili. Hekimanga, la date du premier jour des dernières règles. Ze hamili zihana étapes zindji, zihana, ani, hamili ye namna mwindji. Ngapvo hamili normali, ikao hamili normali yendeleao ilo ndjema, ikao ikantsi ndro ngiyo ndjema. Ngapvo ye hamili yo hambwa grossesse multiple, hamili ikao e madjwayi yahe mdrumshe yo mayili yarenge, yashindi yarenge hamili, yazingatiya hamili ikao ngayi développer hao pvala harumwa ye grossesse, harumwa ele dzayo lahahe. Ngapvo ye hamili iko hambwa hamili ikao ngiyo extra-utérine, ikao yoyo yo ndziro mbapvi, haukaya yo hamili ikao yende ikantsi hule itso dapvala hele dzayo. Ani ikantsi mahala hundrwadjina itso dapvala hele dzayo. Le dzayo nde liko recevoir mwana, nde liko recevoir hamili, nde liko kantsi hamili. She hamili inu ngedjo enda yakentsi hundrwadjina itso ndo pvo harimwa le dzayo le utérus. Ngapvo ye hamili iko hambwa grossesse molaire, inu yo ndziro haukuu, hauka inu ye ompangiho wahe mwana upangiha nayi, kwadjo hambwa le saha, kwadjo hambwa. Donc, iyo yo utolwa, yo kwadjuendelea. Ama, izo rikahandza rimwoneseni ze mabakia ya hamili, sha ezindrwadjina ze ndraru karina uzindjia hakuu, ngasi harumwa ihamili ilo normali yendao, yakantsi ndro pvanu yabidi ikentsi, ilo ndjema yendeleyao. Iyo nde sujet ikao rilio harumwa iyo. Ama hwandza ntsilatse wakati, ngamdjo nika ye mwanama yaendeleye ne zahusu eze signes zidjo honesa ukaya mndru woyi hasa harenge hamili. Assalamu alaikum. Kadu ya pvili. Apvaha ngaridjo ndjia harumwa ze signes ikao haina mdrumshe ulo harumwa âge ya procréer, yaani ulo wa uzaya, ze signes zinu yeka haziono, yapvo ye ndrongoo ya mwando yako kaniyo fikirani ndo ukana ngena hamili. Ye signe ya mwando ridjo honesa nde mwanamshe ikao haina mwezi hakaona ze nkodi zahahe, hadja hafanya retard, kadjaziona. Ngapvo ya pvili, yaani ndeze ndo ududufu muyo. Mwanamshe yokiri hakana ududufu muyo. Ngapvo ze ndroso ikao zo ukaya hontsini mwe le kovu. Ngapvo ze swafuro ikao yo ukana izo tsena. Ngapvo ye ballonnement, ngapvo ze ndrabiha ikao wedjuha pvo tasi ngo siwaki yo ukiri, husiwaki yadungana na marabiha. Ngapvo no wanawashe ikao wo ukana buto harumwa ze uso zahao. Ngapvo na wanawashe ikao ye mabele yahao yo henda yazimi. Yaani, ze signes zinu tsi mpaka zitsanganyihane zontsi pia. Sha we udjo kana signe mbili, au kana signe ndraru, au kana signe ndzima, we mwanamshe ushindi utanabahi ukana pvanu, idjo kiri ke ngami hamili. Ye baada ze ndrongoo izo ziudja fikirani, ebidi ufanye, eka ziudja fikirani, apvo ngebidiyo udjihundre haina pvahanu pvwalo lopitali ya dzihiro. Reka ngwendo harumwa poste de santé, reka ngwendo harumwa centre de santé. Ili wende wahakikishe eze ndrongoo ikao udjitanabahi nizo. Ngapvo wanawashe ikao, alhamdulillah, ngwao ma instruits, yapvo ndo tsokana wende wahule ye test ho pharmacie udje ufanye. Na neka hushindi hudjiprésenter ho lopitali, yapvo ngebidiyo usuive haina ndrongoo ikao e sage-femme udjo hwandike, baada husa hwende hufanye test huconfirmer wa ukana izo kweli ze signes waziona zinu, zinu signes za mwanamshe ulo mzira. Wassalamu alaikum. Haizo wangalizi watukufu, ndo ukaya ye épisode ya leo, ngaridjo na ukaza pvanu, hata usiku mdrwadjina. Ama ndo hamwambiani ukaya, ngiyo muhimu rielewe umuhimu wa udjitekeleza haraka, haina wakati ikao ndo udjo uona eze signes razivumbua pvanu. Haswa nde signe yaho ukaya eze nkudi hudjaziona. Reka we hamili ya handa, reka we hamili ya pvili, reka we mwana wa 20 uheya, reka we mwana wa 10, uone umuhimu wa hwenda harumwa etwabibu, harumwa sage-femme, harumwa lopitali, ili hindri, ili watunde, udjuwe ukaya eyinu hamili yakantsi ndapvapvi randzi, hauka rimwambiani mwandoni hula, uka ze hamili zodjo kantsi nayi, ili hindri, ili udjuwe anamnadje djoka ushinda ni hifadhwi ye mwana woyi, nimtunde harumwa ze visite zahangu baanda pvala. Sha mdru atsilazize hakantsi, ulwambo ukaya, pvanu sisa tsizoweya, pvanu ze ndrongoo zinu suri, pvanu ngami heli fulani. Ama eka mdru hatsitsengelea ye twabibu, wakati ila, apvo ngawe makini, we roho itulilia ukaya, pvanu apvaha inu ntsina hamili ilona harumwa danger. Wassalamu alaikum. Hena mercredi, ngardo hwenda na humnikani épisode par épisode, hata ye thème ihise, yeka ye thème ihisa, ridje rimnikeni thème ya saya.